Hello, good afternoon, good afternoon, Sierra Leone, good afternoon, Freetown, good afternoon, APC, Osai Owai, comrade, home and abroad. Mi we de tɔk, APC for Life Media. Please listen this very important message and share am to all APC forum. In the struggle of APC, there is a victory. Believe in Dr. Samura Kamara. Believe in the tripartite wey de go on right now. Believe in the APC. Prepare for celebration June 19, 2024. Comrade, dis na hot breaking news we a de gi una. Presently, di pipul dɛn de Bintumani, dɛn de pan luk at di ripɔt, di recommendations. Dɛn dɔn gri about 80 something of recommendations. Dɛn stil de go ɔn ɛn de kɔntinyu tide ɛn tumara. But inshallah, by the grace of Almighty, at the end, the conclusion, i go bi a landslide victory for All People's Congress. So lɛ ɔlman peshɛnt. Di pipul dɛn de luk at di ripɔt we di tripartite dɔn ripɔt, recommendation. So dɛn de pan kɔl dɛn wan bay wan. So lɛ ɔlman peshɛnt. A no ɛvribɔdi eager fɔ no wetin de go ɔn naw. Bɔt presently, dɛn de na di otɛl, dɛn de prizɛnt wetin di wok we dɛn dɔn du. At the end of the day, wi de ɛnd ɔp wit a victory. So dis na di mɛsej we a de gi una concerning about the tripartite. So lɛ ɔlman peshɛnt ɛn lisin naw agens tumara. Bay Frayde, wi go no di rizɔlt. So dis na di mɛsej fɔ tide. Ɛn di ɔda mɛsej, dis na de go to di international body. Una we dɔn kam, di strenja dɛn. Una ɔl si di siti dɔn shɔt dɔŋ. No biznɛs, no natin. Way di pipul dɛn shɔt dɔŋ? Bikɔs dɛn want a jɔstis fɔ 2023 ilɛkshɔn. Dɛn want si jɔstis, ɛn di pipul dɛn se dɛn want fridɔm, dɛn want jɔstis. Bikɔs 5, 6 years tide, pipul dɛn de pan sɔfanɛs. Dɛn wan pwɛl dɛn dimɔkrasi we dɛn dɔn fɛt fɔ 11 gud years. Wan gren pɔsin wan kam distrɔy am. Pipul dɛn se dɛn nɔ de gri, dɛn want di dimɔkrasi bak na Sierra Leone. So dis na di mɛsej we a de gi una, wetin di pipul dɛn se, dɛn want jɔstis. At the end of the day, dɛn want jɔstis. Dis man nɔ win di ilɛkshɔn, dɛn frɔd di ilɛkshɔn, i nɔ de kam frɔd di ilɛkshɔn, dɛn kam rul dɛn. Dɛn se dɛn nɔ de aksɛpt am. So una spid ɔp di wok naw agens Frayde. Di pipul dɛn go aprishiet. Dɛn onli aprishiet wɛn jɔstis de. If no jɔstis, di pipul dɛn nɔ de aksɛpt o. Dɛn nɔ de gri. So lɛ una no dis, lɛ una sabi am. Una we kam, lɛ una sabi am, lɛ una no dis. So fambul dɛn, di tin dɛn de pan di cross check ɔl di ripɔt. So naw agens tumara to Frayde, wi go no di outcome. Bɔt bay di inshallah, inshallah, wi de gɛt a fantastic ripɔt we ɔlman go dans na dis land. Una ste blɛs. Tɛnk yu.